Hindu tamongui thangmaya Makka Madinao. Dolok omahai kok kabangmano chung khnao je Makka Madina hai pavitra sthano Matai Shankar eba Shiv Mahadev no aro chobui taniu hinui kabangmano khnao atei kogrok bunykhuk eba YouTube rogoban nugo sung kabangmano o kogrok no khnawoi borok kabangmani bukhawano question eba sungmung achai phayo kuboide ajagawo Bhagwan Shiv eba Shankar tong hinui jodi atiya hingke aro tamni bagui musulman rokni ase kolokma kwbangma bir wngkhe ajagawo kuthumlai tonglai tei abisingo tamo abo chung joto saimanlaino o video ni through tui tei Hindu rokno tamo wngkhe ajagawo naisonna phano naisonna rijagya naina phano naina rijagya agana phano thangna rijagya Hindu rokno abo tamni bagui tangoi Makka Madinao tabuk sukjora Hindu rokno probesh khlainani rijagya dol rok omo kwbangma sungmung achai phayo Makka Madina ni bisingo asole tamo tong tamni bagui Makka Madinao tabuk sukjora Hindu rokno probesh khlainani rijagya oborokni karon rok o video no rok nogui mannai hingke video no paithak jora saya saknai tongdi phul kubui chere kubui saimanani bagui hingke chenglaisinai tinini video dol rok norok social media chalok tonga hingke norok bo o news eba o photo no nogui mangkhana kwbangma WhatsApp Twitter Facebook YouTube rogo musulman rok je kawano borokni jotoni slai pavitra stan hinui manioi tongo a pavitra jagani bisingo shivling tongo tei kaisa hingke musulman rok kaisa kufur jagao pathor khitar tongmani shaitan no khitaro hinui a jaga tei keboniya abo Bhagwan Shiv eba Mahadev ni no a jagao aro sordi ni borok rok pono ket khlai toni rijak abo bo onek bosor sakang tei oborok khnanani manosi a jagao jesa Hindu pano thangui kaisa tui kwthar no sarsari hingke Mahadev tabuk phano sichawui thangui phainai chini sungsaro atirok hini chung khnanani mano tui sarsari hingke no Mahadev ajat wngui thanai abagui no Hindu rokni khugobo borok salaio je abagui Makka Madina ni bisingo Hindu rokno tabuk sukjora probesh khlainani rijagya aboni karon hinui dol rok norok obo khnaoi baksa bisas khayo baksa khlaya hayada obo belai kheno bokrok mihim rinai kok hingke dol rok obo kubuide thokai norok o video ni through tui norok joto saiman bainai dol rok hingke chung sakang saiman nango o Makka Madina ni bisingo se Bhagwan Shiv eba Mahadev no chobui toniu hingke tangui chobui toni obo sakang chung saimanani nango hingke tangui abono muslim rok janna thaike amsake pujilai dol rok Makka Madina hingke Saudi o tongo tei omo pura jaga no Islamic desh yakheba musulman rokni desh muslim rokni ta a jaga to muslim rokno kuno dino phano laite sekai entry khlai rijagya jodi Hindu rok aro habui pano thanga hingke Saudi Arabia ni borok rok ar jaga jodi thui pan thanga hingke phopna ni sukpano jaga riyai a jaga ni Saudi Arab ni borok rok Hindu rokno a jaga o petroleum jotoni kwbang matra o manthogo abano jotoni slai dunia ni biksit desh ni slai a jaga no jotoni slai kotor eba kwbang petroleum manthogo Saudi Arab ni rajdhani hingke Riyadh tei a jaga ni currency wngkha Riyadh tei a jaga ni rajdhani ni slai phano prasiddho wngkha borok ni tongkhor eba seher kaisa wngkha Makka tei kaisa wngkha Madina obo alada omo sudu Saudi Arab o tongma rokni musulman rokni bagui ya dunia o joto musulman rokni bagui obo kaisa important matai kaisa songjakmani dunia ni jotoni jaga no borok thangmangkha hingke a jaga o thanglai kwbangma oro Makka Madina rokni matai rok khlaijak hingke dunia ni lakh koror borok thanglaio a jaga o joto kona ni borok rok obo musulman rokni kaisa style hai jemon Hindu o manijago chardam ni yatra khlaika hingke borokni joto pap eba dukho je bwkhao tongmani obo joto no kwmawi eba mitiwi thango obo haino Islam dharma bo abo haino manijago je Makka Madina no pak jaga no darshan khlaika hingke
borok rok matai rok ni kaisa borok kaham eba ni borok khai hinui songui na jago obono karon je musulman rok ni borok ni lai borok je sapano khlai mania phano o Makkah Madina ni yatra le je sapano khlai nai obo borok ni kaisa himang obo borok ni bagi besh important rok oro andaja khlai nai mano je sakona o phono je jaga o phono namas porika hinke borok kawani digio mukhang nasigui poriwo jemon bharoto tongnai rok ni muslim rok pachim diki khlaiui namas poriwo obo haino tamni hinke chini desho hinke Makkah pachim digio aboni bagi borok pachim digio naharui namas poriwo obono karon je tei aboni bagui pachim digio mukhang khai eba buku grohorui thokai phano saka hinke pap nango hini borok omahaibo manilayo dolok borok haskini jodi yatra khlai phaika hinke borok kawana guriui charadigi chokkoribo eba abono gurilayo abono chung taba hino te abo haskani joto slai important hissa eba important nangkukmani manui te borok Madina ni bo yatra khlainani thango Madina wngkha kaisa Pegambar Muhammad ni kabro ajagao phobjago dolok norok Makkah Madina no tui to norok saino manthakna obo tamni bagi borok guriui khulumlai tei tabo kingke social media o viral wnggai tongmani aborok no tui bonorok tabuk saimanani onek important aba saimanani orok nangkugo tamni hinke borok onek bosor tui no obono bisas khlai phaio je ajagao Mahadev tongo hinui Fia badal dok norok wanana nangya je internet o photo eba video viral wnggai tongmani kwbangma jagao no obo joto fake si norok jodi kubui Hindu eba bwkhabai matai Shankar eba Shiv no manio hinke norok sai no manna Mahadev ni tinta mokol tongo jodi o duita mokol ni bokhorogo kaisa mokol tongmani obo jodi khuluka hinke dunia o pralay eba joto dongso wnggai thangbaio bo jebru jolijago eba mokol phiyogo obo joto no pralay wnggai thangbaio chini dunia hinke norok bahaikele bisas khlaiman ba Bhagwan Shiv eba matai Shankar Mahadev no Makkah Madina Hindu ni jagao chobaitoni mananu hai ako norok Hindu norok bisi nai tong norok ni bisingo nai tongnai rok baksa Hindu ya phano wnggai mano hinke norok to kwbangma no swngnai hinke norok wansuknai di kaisa Ishwar ni nogor tei kaisa Ishwar no chobai tonani obo tamo haiyada musulman ni borok rok jodi no o tei hai kok rok no chobai toni na phano wansuka hinke bori je Allah eba o matai o mahai rok khlainani bagui kundi no phano gosri galak tamni hinke boni jibo matai kubuni matai no chobai tonnani bagui obo kundi no ungla tamni hinke Ishwar sichuk no alada jati ke khagai nao matai rok hinke kaisa no borok alada ya tei se salayo borok sadharan borok rok se Makkah Madina ni bisingo Mahadev Shiv Shankar no chobai tonio hinui hinke obo to mohaino wngkha je chini prithibi kitingya kekeksi hinui hinke norok okok no maninai de chini prithibi kitingya kekeksi hinui okok rok no hinke baksa borok ro sanai je bose atui sawangke atui ni ungnata rok hinui hinke norok no bokhorok kicha bokhorok phanagui wansuknai di je pura dunia no binash khlainai agi Mahadev Shiv Shankar borok bahai kele kaisa manuio chobai toni mannai bono bini morji wngkha hinke pura brahmand no kaisa chutki bai no dongso khlai ri mano obo hai kok rok khanaui Mahadev Shiv Shankar no Makkah Madina o chobai tonio hinmani kok rok khoroksa cherai thangma rok hai kok rok hai wngya aborok ni haino wngoi tongkha Mahadev Shiv Shankar no khoroksa borok chobai tonnani o jagani kokya in fact kuno ichhar phano se gosigalak o mahai kok rok
tei baksa borok biswas khlaio je jaga o Mahadev Shiv Shankar kwrwi phano o Makka Madina ni bisingo shibling tongo hinui baksa borok ni bwkhao omo question asaijak hingke chwng obono twibo pusti khlainai je jaga o shibling kwrwi asolo musulman rok jefru haj yatra o khlainani bagui thango hapro Makka ni gana isti tongmani je kaisa saitano bwthana eba bunani bagui kaisa pathor porkhita laio aborokno khitareino borok haj ni yatra no pura khlailaio abo saitano pathor khitarmani rasam pura 3 din dok porok manilaio haj yatra o phainai rok jaga o 3ta khomba tongo abono borok saitan hini maniui pathor bai khitar laio kwbangmano chikon tokora amo haike tei oro samrokno khaibama pore no haj ni yatra rok borok pura khlailaio tei baksa Hindu rok salaio je obono shibling obo 3ta khomba tongmani oboni kwsaro no shibling tongo hinui hingke dol rok obo ateiya obo thogaisi oboni ukologo kubui kok alada si jefru Allah Hazrat Ibrahim ni thanimo kurbani sanka afro Hazrat Ibrahim bini jotin slai pasandida eba hamjakukma tabo hingke Hazrat Ibrahim ni bini khoiso khoroksa saijung susuru bwsani slai bini jotono slai hamjakukma manui kunuphano kwrwi tamni hingke mo bini bwsa asaimani bo burani somoyo no asayo tei Hazrat Ibrahim bini bwsano belai kheno hamjago aboni bagui phiaba bo borokni khuda eba Allah ni kok no bo kundi no mania wngui mania aboni bagui no Hazrat Ibrahim bo bini jotono slai hamjakukma bini bwsano kurban khlainani bagui eba balidan khlainani bagui bono yafarui rikha jefru Hazrat Ibrahim bini bwsano kurbani khlainani bagui tlangui thangui tongo abono khoroksa rakshas eba bura sabai malaikha lamao abro aburasa sakabono je amsuk boyoso nini bwsano bahaikele bwthana nai tabule nini bura bo taka nono thabonai nai nini boyos bo wngui thangkha nini bwsano nung jodan slai hamjakma kebo sikri bahaike bwthana nai tabutha di omohairok kok saka o soitan lamao kasui Allah ni kaisa kok sama bai nini khachuksa bwsano bahaike nung bwthanai bahaike bwtharmannai nung ni rogo saka omohai kasui tei o burasani kokrok khnawi Hazrat Ibrahim ni bwkha rok belai kheno dukhu nangjaka tei kosto bo wngjakha bini bwslano kurbani khlaina talangmani tabuk hingke tama haibo wngjakgui tongkha kurbani khlainani khlaiya omohai wngui aboni ulo kheno bini bwkhao taisa phaipika je ehe omo chaglak Allah ni kok mania wngkhangke obo hamlaiglak hinui teisa bini bwslano tlangai thaka bwskango kurban khlainani bagui Hazrat Ibrahim wansuka je po kurbani khlaina thangtani o bini bwkha phirogui je phaino omohai wngani hinui bo bini mokolno khapungui nyangkha ulokhe bini bwkha tongmang glak bini bwsano kaprajak eba theijak rok nugui aboni bagui bini mokolno blindfold khlaina khabo phiaba borokni Ishwar eba Allah eba khuda bahaikele borokno khoti khlainai borokno swnamani abo to kaisa Hazrat Ibrahim ni thani kaisa pariksha se nahai tongo bo bunsuk sowui tongman Allah ni bagui hinui jagao a pariksha ni thani Hazrat Ibrahim purapuri no pass wngui thangka Allah ni kok maniabo wnglia manikha aboni bagui no Hazrat Ibrahim ni mokol to khapungjak bo saimanya bini bwslao rokoi tongma jagao khoroksa eba kaisa purno bini bwslani jagao berai rikha afru bo bolirina thangui tongfru aboni bagui no bakri no purno tanani kaisa parampara wngui choliui phaika aboni bagui no hajyatri khoroksa janwar eba punrok no borokni malmata rok no bali rikha hingke borok a shaitan rok no
Bunani aba pathor khitanani bagi ajagao upasthit wngwi thanglaio. Je Shaitan Hazrat Ibrahim no ulta pulta kok sawi Allah ni kok mania khlaina nangmani a Shaitan no borok pathor khitalaio. Tei a pathor khitar mani logi na borok khudani thanai kaisa kok bo riwo je kebo phano Shaitan chini nini thani hamjakmao kebo phano ulta khlai mangla khinai obahai kok rok bo riwo. A Shaitan baharni dunia eba phatani dunia ni phano ongtung eba keba chini bekhani bisingo phano ongtung kundi no phano sung Allah no hamjakma hai obahai maya kagi mangla khinai obahai kok rok bo sawo eba rilayo borok ni bwkhao.